takaka ienei i tenei po. U hakaite te moho e moe ana i ona o Amatea, i te tua o Atea. U tata hoa tata maa, u tata hoa tata maa. I te popo i Makehukehu, e unuhu e tahi motu e moe ana ma ona o te tahi. O oe te huata titahi e hakiapa ana, e vai ei ana i to oe tau ite tupuna, i te ati no Anaenoa, no Naiki, no Tupehenui, no Teii me Tiu. Nuku mai nei otou tenei po no te maha o Ialovaina, te potu nui ee. He pahina e o au ee. He tuhuna e o au ee. E hakaie ana i tou kavai o Veitahu. Hui e, hui e, hui a. Te atoho nui o Veitahu, te kavai o Nunui. Ua vii toea te ao, vii pu te moana o Hiva. I Veitahu nei te noho tumu o tou hakaiki o Tete, na ia i haamau te moa tute. I ona o te tau ihe pepaniora, i oto o tenei vavatai o Maria te Kui o te Tua. I Veitahu nei to mua pure meta i faitia i te tau mitinane. I te ava nei e poi hatia tatou. Pit ka oha. Tena. I inei to mua matafaiti o te fenua Enata o Taupoto te tohua koina. I inei to mua pukatai i haamautia i oto o tenei vavatai, no te hakako pehea i te haetaitai taupuku te fenua. I inei anei iho te manu pahi e pohoe nei, hakatu miao nei to ia makivikivi. E te tama Enata e, atii miao nei, e kohoa nei au e patu i tou teao. Oi, ua tama. Ko e maimai e pohoe koakoa vave na hau o to ia hua fae. Oi, ua tama. Ko e kaie i te tuhuna o taia tama. Na oe tenei peka. Aha tupu ae oe i tou hatia, i tou hakameitai, i oto te koakoa mo te muu, e haetaitai ana i tou haatupuna? Aha kako mai oe i te koekoe vai ei, i te koekoe autahi, e pakahi ana i te tau hamua? Ia tupa vau tou motu, ei taitai no tou pohoe tina o iae. E tia i koa ana iau te ava atu me tau hoa tama o iae, te tau puku meitai o ta oe i vai e mai. To otou pahina e o tenei, mei oto te papua hamani no Veitahu. Tana tua kakiu. Tana tua kakiu. A noho mo te muu. Apa.